Meie ümber on väga palju häid inimesi ja me oleme õnnelikud, et te kõik olete täna siin. Ma sooviksin, et meil leiduks rohkem aega teie kõigi jaoks. Et te kõik olete meie südames. Me oleme jaganud teiega palju häid hetki. Ja ma arvan, et need head hetked on meil tulemas ees. Sest elul on nii palju meil anda. Aitäh! Sõitsime autoga ja sa ütlesid, et Merlin ikka täiesti teine tera. Ja ma mäletan seda aega, ma ei olnud tõesti sind nii õnnelikuna väga pikalt näinud. Ja siis ma sain aru, et see asi on tõsine. Tee tööd. Vaeva, siis tuleb ka armastus. Ja armastus sulle tuligi. Ja tõeline armastus. Merlin, sa näed täna imeilus välja. Aplaus pruudile! Kõik teie eesmärgid ja unistused, mille nimel te praegu vaeva näete, et need täituksid. Armastan teid. Nüüd, mis puudutab Tosti ja mis puudutab Androt ja Merlin? Et meil on seal üks fantastiline laud. Ja huvitaval kombel selle laua taga istub siis neli Andro lahingu paarilist inimesed, kes temaga kaitseväes on käinud. Ja täna meil kõikidel on väga hea meel näha, et Andro on leidnud endale palju ilusama ja palju targema lahingu paarilise, kellega ta läheb oma elus edasi. Puudutab ka siin Merlin. Mulle on sulle ka üks soovitus. Ma tahan, et sa tõesti kogu selle elu vältel usaldaks Andro. Sa usaldaks teda sama palju, nagu usaldavad teda näiteks tema jalgpalli kaaslased. Et isegi kui on aasta lõputurniir ja viimane minut ja siis on karistuslöök, siis sa annad Androle palli. Ja jah, Andro on puujal. Ja jah, ära anna talle seda. Aga usalda ja eks ta kobistab ära.